I na liang ki Synjuk T Thyndiew Waheh Chnong area Nongjngi. Ra emlang heini u nga president, vice president, u secretary, wa kwah i pynchia iwa toh katu ka khubor u mih kamwa u nongsaiñ u Shillong Times, neibynta utu Donald Shylla. Toh wa katkam ha katu ka khubor ong i utu Donald Shylla toh wa na ka thaiñ Nongjngi. Tæ iwa toh ka khubor i kwah i pynchia kam ki waheh chnong yong ka thaiñ Nongjngi. Toh utu Donald Shylla i tre yong o katkam ka jingiklam u waheh chnong yong ka Kserchang, toh na Mukhla, chong kha u ha Kserchang. Tæ i na liang yong ka area Nongjngi um em jingitoh i o wen wen le. Tæ sa kawi ka bynta le katkam ka jingthoh u yoo i cha ki social media, toh kem ki o ha thaiñ Nongjngi. Tæ iwa toh tæ bynta le re klam re pynkylla tohkit bha i na liang yong OC yong ka police station Nartiang le, ra pynche u i toh kem ki o ha Namdong A, la Thadmynri, elaka Nongjngi. Tæ i katæ le kam ki khon yong ka Bri Hynñiewtrep hi waroh kawi, u yoh jingche phi, toh um toh ha ka thaiñ Nongjngi, tang i thaw wa kem ki o le. Tæ na liang yong i kam ki waheh chnong, kwah i pynche cha phi iwa toh tæ bynta. Tæ khamtam le ya u nongsaiñ hima u Shillong Times, toh katkam ka jingpynmih khubor yong ki toh clear ki, toh utu bru na ka thaiñ Nongjngi. Tæ kyrpad i na liang yong i ya phi ki nongthoh khubor waroh hi, u sñiawbha phi ha u pynmih phi ki wan wan khubor, sñiawbha ap kylli tohkit bha, u lait yow u em ka jingktah, ka jingsñiaw i kam ki nongchong chnong. Iwi le i na liang yong ka Synjuk ki Waheh Chnong area Nongjngi, pynrem jur i i jingleh yong utu Donald Shylla, neibhah um em de burom u ya ka longrynging yong katu ka DC yong ka East Khasi Hills, wow beiñ u kynthoh ka ki ktien kiwa khlem akor. Iwa toh tu bynta le i na liang yong Synjuk pynrem jur i iwa toh itu bynta.